Мариа, Мыхиала! Аиеи, аманшәалара! Дамиран Шабаф, рыцҳа, рыцҳа! Быгәҭас, быгәҭас! Сара исылшоит. Ашьхамҩала аныҟәара, акәарақәа рҭысра, аҳәынҵәаршьшьыра алалара, абарҭқәа зегьы лзыԥшуп иахьатәи ҳасас. Дызусҭада лара, уажәыҵәҟьа еилышәкаауеит. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара исыхьӡуп Сариа Цкуаԥҳа. Снапы алакуп ахәыҷқәа рааӡара, аекскурсиақәа, иара убас бзиа избоит ажәеинраалақәа рыҩра. Иахьа ааԥхьара сылҭеит Хамидан Гәылԥҳа, апередача «Сара исылшоит» ахь. Макьана исзыԥшу сыздырӡом, аха лара лҟазшьа злаҟоу ала, ма аӡырра, ма аԥырра. Агәыӷра сымоуп, аҳаракыра сыдыргалаӡом ҳәа. Сариа, бзиала баабеит ҳдырраҭарахь. Бзиара збаша, Хамидан. Ишԥаҟоу бгәалаҟазаара? Даараӡа ибзиоуп. Сариа, иахьа ҳҭыхрақәа мҩаԥаҳгоит Ҷлоу ақыҭаҿы. Баахьоума ари ақыҭахь? Мап, раԥхьаӡа акәны иахьа сымҩахыҵит ари ақыҭахь. Ҳдырраҭара, ишыбдыруа еиԥш, аекстремалтә ԥсшьарахқәа ирызкуп. Бахәаԥшхьоума бара? Аиеи, рацәаӡаны аинтерес зҵоу программоуп, бзиа избоит ахәаԥшра. Иахьатәи адырраҭара аҟынтәи быззыԥши? Ус сгәы иаанагоит аҳаракыра, исыцәшәоит ҳәа басҳәеит усҟан аҭелла бансацәажәоз. Ус ибырмазеизар акәхап, даараӡа ишьахәу, интерес зҵоу. Мшыбзиақәа, иахьа внедорожный картинг захьӡу аԥсшьара шәыдаҳкылоит. Бхы ԥыбшәахьоума уаҟа? Мап, уаанӡа мап. Ҳазлагои? Уажәы аинструктаж шәасҳәоит, ахымҩаԥгашьа, аныҟәцашьа, изыхәаԥштәу, ишыҟаҵатәу, иааӡатәу, авнимание зышәҭаша, зегьы шәзеиҭасҳәоит. Иуадаҩума иара? Ауадаҩра азыҳәан иуадаҩӡам, имариоуп, зынӡаск џьабаагьы ацҵам. Ҳмаршрут шԥашьақәгылоу? Ҳмаршрут ф-километрак рҟынӡа инаӡоит. Аӡгьы ҳҭысуеит, аҳәынҵәагьы ҳҭысуеит, абна ҳалсуеит, атрассагь ҳанылоит, аскорость захьӡу жәбарц азы. Сариа, амҩа ҳақәлаанӡа иҷыдоу амаҭәа бшәыбҵароуп. Асҭамыр, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, ақыҭаҿы абас еиԥш иҟоу аԥсшьарахк аиҿкаара шәгәазырԥхеит. Ақыҭаҿы ари аҩыза аԥсшьарахк аиҿкаара азыҳәан шықәсеибжак аараҵәоит иаасҭеижьҭеи ара, аҭыԥантәи ауаа, амолодежь зырҳәо, аекстрим аԥсшьара азыҳәан агьама рбарц, изакәу рбарц, рыԥсы ршьарц азыҳәан. Урҭ аҭыԥантәи ауааԥсыра мацара рзынума, мамзаргьы аԥсшьаҩцәа ишәыдҵаалома? Аԥсшьаҩцәагь ҳадҵаалоит, еиҳарак аҭыԥантәи ауаа роуп иаауа аҿар. Шаҟа шәымоу ас еиԥш иҟоу амашьынақәа? Арҭ ҩызцәа хцырак сымоуп, ҳаԥхьа иҵегь ацысҵарц сгәы иҭоуп. Иарбан мҩоу ирзалышәхуа? Иҟоума Дара ирҭаху имариоу, амҩа еиԥш, егьи? Имариоу, ицәгьоу, атрасса, ақыҭа мҩа, аҳәынҵәара, дасу иҭаху ала даҳгоуп, иахьиҭаху. Асҭамыр, иаҳҭахуп иахьа ҳасас иуадаҩу амҩа лзалышәхырц. Уи проблемаӡам, зегь рыцкьыс иуадаҩу амҩа алаҳхуеит. Уи даара ибзиоуп. Смазеиуп, Хамидан. Асҭамыр, иаҳзыԥши? Уажәы аинструктаж шәасҳәоит. Шәанақәтәалак ашьҭахь аус асыруеит. Аԥхьа инаргыланы, шәаԥхьа сгылан сцалоит, 10-15 метра, сааигәара сышьҭахь шәааиӡом. Адистанциа шәқәызаауеит, шәара шәыбжьарагьы дистанциа шәқәызароуп 10-15 метра. Шәеиҿамшарц азыҳәан. Абри агаз ауп. Агаз шәырҵуеит шәа шәахь, агаз ацнаҵоит, ицоит. Ари атормоз ауп. Атормоз анышәхәа, агаз алшәыжьуеит. Џьара шәҭахама, џьара шәкыдхалама, џьара акахьма, акнопка шәақәыӷәӷәеит, ицәоуп. Нас са сааиуеит, аус асыруеит, иахьызгьы гәасҭоит. Шәанаанкыло, агәҭеибжьы гылома, нас са санаанкыло, снапы сҩахоит, ишәсырбоит саагылоит ҳәа, шәаргьы шәаагылароуп. Убыс агәҭагьы игылоугьы, ҳабжьара иааиуа даанкылозар, инапы иҩеихароуп, дшаанкыло ишьҭахь иааиуа ибарц. Емоциа змоу сыдыбгалеит, Хамидан. Амашьына рныҟәцара бзиа избоит, аха ари аҩыза макьана сақәымшәаӡеит. Ииашаз ашьыжь исыздырӡомызт исызԥшыз, аха ус гәаанагарак сыман, Ҳамидан дахьыҟоу уаҩы имбац, имаҳац. Ма аҳаракыра, ма аӡиас, ма амшын, иҟоу зегьы схы иҭан атарзанка сҳәан, аха ус уахь ҳахьцо аҭыԥқәа рыҟны ирацәоуп, аха ашьха ҳкыдуазар акәхап ҳәа схы иҭаз даараӡа ирацәан. Аха ари анызба, уамашәа исымбаӡеит, избанзар аԥсҟы зку изыҳәан ари адреналин аҳасабала иугәамԥхо акы акәӡам. Сариа, ухиоума? Аиеи, аманшәалара! Ҳамидан, сабаақәхоз, ари аемоциа! Бара иахьа илахҿыху аԥсшьарахқәа руак быдаҳгалеит, аха бара бхаҭа быԥсы шԥаԥшьоу? Сҭаацәа ирыдҳәалоуп, бзиа збоит Аԥсны ақыҭақәа рыҟны ацара, иара убас сыԥсҭазаара зегьы ашьхақәа ирыдҳәалоуп, избанзар ахәыҷтәы лагер еиҿкааны иҳамоу ауадҳара ацыԥхынра зегьы уа ихысуеит. Иара убас абзиа збоит аекстрим ҟазшьа змоу аԥсшьарҭақәа. Анаҟәаԥиатәи абас дааиуеит, аканатка ҳәа захьӡу Афон еиҿкааны иҟоу. Убри ала схы здыруеит, аемоциатә ҟазшьа змоу аԥсшьарақәа даараӡа бзиа избоит. Иҟоума џьара акы иҟасҵандаз ҳәа ззыԥхьо? Аҳаракыра сацон, аха уигьы схабыршҭит. Аҵәца акраҵаҳҵап маҷӡак. Изыҟаҳамҵо шьҭа разҟаара ҳанааи, бзиоуп. Ҳамидан слывсыр сҭахуп. Сариа, аҵәцақәа бзиа збома? Аиеи, даараӡа бзиа избоит. Сариа, уажәы баргьы саргьы иуадаҩу амҩала ҳдәықәлоит, быхиоума? Аиеи, есымша сыхиоуп. Ой, господи! Асари араҟа маҷӡак ҳаԥсы еиҭаҳгоит, иаҳзеиҭабҳәар сҭахуп, бхәыҷра шықәсқәа абамҩаԥысуаз. Сара Сиҭаҟәа араион Ешыра ақыҭа, убра ауп ихымҩаԥысыз сыхәыҷра зегьы, сашьеи ҳареи ҳаицны ҳаҟоуп, Солидати сареи. Ҳхәыҷра зегьы аҩны иадҳәалоуп. Ақыҭа, ахәмаррақәа, ашьапылампыл, анапылампыл, есқьынагьы амшын ахь ацара, убри зегьы ахәыҷра инамаданы Еицызҳауаз ҳазегьы есқьынагьы ҳаицын, уажәшьҭа аамҭа цеит, зегьы зҳаит, аҭаацәара иалалеит, аха Ешыра ақыҭа иадҳәалоуп схәыҷра. Ақыҭа аусқәа бышԥарзыҟоу? Даараӡа гәаартыла, гәаҳәара дула. Уқәрац ацыԥхьаӡа ақыҭа иахьҳа уадҳәалоу уалагоит, избанзар агәыбылра ахьыҟоу. Уан ухылааӡаз, уаб ухьиааӡаз, ҳәарада, ҳазегьы адгьыл ҳадҳәалоуп, ауҭрақәа рацәаны иҟаҳамҵозаргьы, ҳхы азыҳәан иҟаҳҵоит. Ҳара Ешыра бхала ибдыруеит, ацитрус, амандарин, алимон, апельсин уҳәа зегьы ҳамоуп, уи зегьы аҭаҳгалоит. Екскурсиа сымоуп еиҿкааны, ауаа аԥшьаҩцәа ааины аҩны иҿырхуеит амандарин, ирбар алшоит ҳара аус шадаҳуала. Ҳәарада, ибзианы сазыҟоуп сқыҭа, сахьиз, сахьааӡаз, нас иара усқәагьы бзиа избоит. Ус ирацәаны саҿуп ақыҭа ус сҳәаргьы иашаӡам, аха сан иҟалҵо ҳлывагыланы илҿаҳҵаауеит, иҟаҳҵоит, бзиа ҳбоит, ҳаб дҳаԥҳахьеит, дыҟаӡам, убри азыҳәан ажь аҿыхра, аҩы ҟаҵара, уи зегьы ҳазҿлымҳауп сара, сашьа, сан. Сариа, ашкол ақыҭаҿы бҭазма, мамзаргьы? Мап, Афон. Афонтәи абжьаратә школ ҳалгеит сашьеи сареи. Мызқәак шагуаз ауниверситет ҳанҭалоз индивидуалтә ҳасабла аҵара ҳҵон. Убри ҩымз шагаз Афон ааныжьны, вечерняя школа ҳәа изыхьӡу Аҟәатәи ашкол аҿы ихҳаркәшеит ҳашкол. Егьыс 11 шықәса Афон ауп ҳахьҭаз. Иреиҳау аҵара бабоу, насгьы иарбан занааҭу? Аҵара соуеит сара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет амагистратура хыркәшаны, Сельдати ҳареи аспирантурагьы харҳкәшеит. Нас уи анаука аганахьала сымцаӡеит, аха аиҳараӡак, нас, сара сгәы азыбылуеит апоезиа. Апоезиа аныбҳәа, жәеинраалак баҳзаԥхьар ҳҭахуп. Иалыбкаауеит џьара акы. Иарбан бӷьыцу сахьанышәҵа, са санысхырц згәы иҭаз? Адгьыл еибыҭамзар анышәла, ишәҭаххон зегьы еиԥхьырттарц. Абри абыжьбатәи акласс сантәаз исзаақәаз ацәаҳәақәа ирылукааша, егьыс урысшәалоуп иаҳараӡак. Апрозақәа ԥсышәала аҩыра салагеижьҭеи ҩышықәса ҵуеит, уигьы изыбзоуроу Владимир Константин-иԥа Занҭариа имотивациа аҳасабала, ҩымз ҟаҵоит ашәҟәы аҭыжьра ашҟа иҳашьҭеижьҭеи, ҳазыԥшуп. Уи сборник аҳасабала иҟалоит, апоезиа урысшәалеи ԥсышәалеи ашәҟәы ҭыҵраны иҟоуп. Аиашазы уи зыбзоуроу Владимир Константин-иԥа иоуп, избанзар ауаҩы ишьаҿақәа данрылаго, аиҳабы бзиа еилызкаауа, аҵарауаҩ, даараӡа апоезиа здыруа, еилызкаауа, есқьынагьы зхы аус адызуло ауаҩы уааигәара даныҟоу, уаргьы убзиахарц уҭахуп. Сариа, бышәҟәы ҭыҵыр, хымԥада иҳақәбыршәароуп. Ҳәарада. Хәыҷык ҳаԥсы ҳшьеит, уажәшьҭа ҳамҩа иацаҳҵап. Бзиоуп. Господи ты, боже мой! Ай, мне влюбиться. Ой, дай на тебя, Анчабзира, вот. Ай, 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 ай. Ой, господи! Боже мой! Анцәа срыцҳашьа, Анцәа срыцҳашьа! Господи ты, боже мой! Ай-яй-яй-яй! Дамедан, сабаҟоу? Ой, господи ты, боже мой! Ой! Лусара! Лусара рыцҳа! Лусара рыцҳа! Лусара рыцҳа! Уа, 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 уа! Страшно, мне страшно, мне страшно. Нет, нет, мне страшно. Мне очень страшно. Суета, суета, ой, дари, дари, да, да. Камиль! Аҩызцәа, абас аԥса крацышәҵар, ақәыцқәа шәрылаҳалоит. Исҭеит, убри аҟынтә сылахеит. Аха сгәы иаанагоит уаҳа аҩыза ҭагылазаашьа сақәшәарым. Ҳара иҳалшоит. Black Rose. Уажәы Сариа иҟалҵо ҳбоит. Ҳлыцхраап. Ҳамида! Сариа. Ацхыраара сҭахуп, бааи ара. Бара бызлаауа ауп. Давай. Быгәҭас, быгәҭас, ари дыгәҭас, ус иуӡом. Капитан, подожди. Иамуӡеит. Исылымшац. Изҳәада, аҭыԥҳацәа ирылшаӡом. Ҳара зегьы ҳалшоит. Даараӡа интерес аманы, внедорожный картинг ҳәа изышьҭоу аӡы иаҳхыҵит Ҳамидан лыбзоурала, иара убас иаҳгәаԥхеит, избанзар адреналин ҳәа изышьҭоу, уҭаху-иуҭахымха, даараӡа емоциа аҳасабала уаҩ ицәанырраны иаламҵыр залшом. Сариа, бареи сареи еиҳа иуадаҩыз аҭыԥқәа зегьы ҳрылсит, аӡиас хьынҵҟаргьы ҳарит. Уажәшьҭа араҟа хәыҷык ҳаԥсы еиҭаҳкып. Бара аныҟәарақәа рымҩаԥгара бнапы алакуп, уи здыруеит, убри бгәазырԥхеи? Исгәазырԥхаз ахәыҷқәа рааӡара апроцесс, ишыбдыруа еиԥш, иуадаҩу процессуп. Сашьа Солидаҭ Скәыуа ашкол, Аҟәатәи ашкол араион ҿыц аҟны аус иуеит, даараӡа бзиа ибоит иусура. Санихәаԥшуа, ауаҩы ихы аниԥшаалакгьы азанааҭ аҟны уи гәырӷьара дууп, уи ҳамҭоуп аԥсҭазаара аҟынтәи. Сара занааҭла сетнографуп. Ахәыҷқәа бзиа избоит, насгьы сымчи сылшеи еилаҵаны сызҿу ахәыҷқәа рааӡара алҵшәа иоушәа анызбалакгьы, сгәы иахәаны исылсыршоит. Егьа исцәыуадаҩзаргьы, избанзар сара ԥышәа сымаӡам ашкол аҟны аусура. Насгьы ентузиазмк аҳасабала, бхала ибдыруп аԥсуеи ашьхеи реимадара, сабдуцәа, Пыв, акыраамҭа сабду ашәқәа иманы дтәан, арахә рацәаны иман. Саныхәыҷыз аахижьҭеи аинтерес сзаҵан абри сабду дахьыҟаз аҭыԥқәа сара рымҩахәасҭа саныланы сцар сабанеиуа ҳәа. Уи азы хәыцрақәак сыман. Нас санызҳа, аекскурсиа шҟны аусура салагеит 2014 шықәса рзыҳәан. Уи инамаданы Нарҭ Абба ҳәа дыҟоуп, аҩбатәи аӡхыҽҽа Афон ҿыц аҟны аҳәырԥсарра иҟоу, иазааигәаны иҟоуп Симон Канатәи иҳәырԥсарра, убра аус зуеит 11 шықәса. Нарҭ Абба ус иҭаххеит ашьха ахәыҷ лагер ааиртырц. Даналагоз, зынӡа ицәыуадаҩуеит ҳәа дыҟаӡамызт, уи салагоит, ҳәарада, лыҵшәа иоуеит, исывагылашагьы ҟалоит ҳәа даналага, саргьы сивагылеит. Уи иуадаҩу процессуп, избанзар ихараны иҟоуп ауаҭәҳара. Ҳара актәи ашықәс Пыв ҳаҟан, нас аҩбатәи ашықәс Студенческая поляна ҳәа изышьҭоу ауаҭәҳара анаҩс, аҭыԥ аҟны аргыларақәа далагеит, аҩнқәа, ахәыҷқәа есышықәса ииуль алагамҭазы ихәнаҳгоит хықәкыс иҳамоу акультура арҿиара, абызшәа арҿиара, ҳабацәа, ҳабдуцәа изныз рымҩахәасҭа ҳаныланы, ҳаԥсуара ҳацәыԥхамшьо, ҳазҿу аус маншәалахо, Анцәа илԥхала ҳаҿуп, аиаша басҳәоит. Исгәазырԥхаз ҳәа азҵаара сыбҭозар, аҭакс уаҵәтәи аԥеиԥш сазхәыцуеит. Ахәыҷқәа, бареи бмааӡар, сареи смааӡар, абызшәала ҳамцәажәар, ҳҭоурых бзиа ирбаратәы иҟаҳамҵар, ҳара ҳзыҳәан аӡәы дааины иҟаиҵаӡом. Уажәы апроект ҿыц анаҵараминистр иҳадыргалаз педагог-наставник хьӡыс измоу аԥсуара аларгалоит ашколқәа ахәыҷқәа рҿы, актәи Аҟәатәи ашкол аҟны аусура салагар сҭахуп. Уи зны нас ҳахысуеит, аттестациа аԥышәа аҳасаб ала схаласырхәуеит, исҭахуп иахьынӡасылшо ала ахәыҷқәа рааӡараҟны сымчи сҵареи сыхшыҩ аасырԥшырц. Гәҭакыс исымоу Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо ахәыҷқәа ԥсышәала иаҳмырцәажәаргьы, ҳашьхақәа бзиа ирбаратәы, ага пату ақәҵашьа иақәшәарц, аиҳабы еиҵбы ирдыруа, аԥсуара иахьынӡанаӡааӡо иҵауланы идырбаны амҩа иқәысҵар сҭахуп, ҿырԥшыгасгьы сҟалар сҭахуп, избанзар аԥсуара уи ҳара ҳшьа иалоуп, уи философиоуп. Саргьы макьана усҟара ақәра сымаӡам, аха иҭысҵаауеит. Ахәыҷқәа ануааӡо, уаргьы ԥышәа уоуеит, уаргьы алшара уоуеит, насгьы аинтерес укразыҳәан иаҭахуп уааигәа иҟоу ауаа идеологиак аҳасабала, хықәкыс аҳасабала аԥсуара ықәдыргыларц. Сара сҩызцәа, сҭынхацәа, сҭаацәа ԥсуа ҭаацәоуп. Ҳазегьы иахьынӡаҳалшо, иаҳҭахуп абри аԥсуара ахәыҷқәа интереск аҳасабала идҳаркырц, идҳарбарц, ҿырԥшыгас ҳҟаларц. Сариа, абри Аԥсны иҟоу аҭыԥ ԥшӡақәа ирацәоуп бызҭаахьоу, аха иҟоума быхымцац аҭыԥк, избандаз ҳәа ззыбҳәо? Избандаз ҳәа аҭыԥ, ус сазымхәыцӡацт, аиаша басҳәоит. Даараӡа бзиа избоит ақалақь Тҟәарчал. Акармара саныҟаз сыхәҷын зынӡа, убра Тҟәарчал аҭыԥқәа сырҭаауан. Ааигәа сикәа иҟоу аҭыԥқәа, ашьха азааигәа базыҳәан ақалақь сгәаԥхоит. Убри хықәкыс исымоуп ҭынчк, амш ансоу, ашьыжь инаркны, ахәылԥаз аҟынӡа Тҟәарчал аҭыԥқәа сырҭаауан. Сариа ԥшӡала Тҟәарчалҟа ҳхы ҳархар ҳҭыхра гуп, бышьҭаҳхуеит. Ҭабуп даараӡа. Уажәшьҭа ҳамҩа иацаҳҵап. Сариа, уажәшьҭа амҩахь ҳцәырҵуеит. Ибыдысныҳәалоуп. Бареи сареи зегьы ҳалшоит! Ари аӡы Абна абыржәы ҳныҟәон быччала. Баша быччала. Сариа, сгәы иаанагоит, иахьатәи амш акыраамҭа бгәалашәараҿ иаанхоит. Аиеи, сыԥсахынӡатәи исхашҭӡом. Аӡы санырабгоз, аӡы! Гәахәара дула исыдыскылеит Ҷлоу ақыҭа, даараӡа иԥшӡарҭоу аҭыԥқәа, амҩахәасҭақәа ҳбеит, аӡы иаҳарын, нас аҳәынҵәгьы ҳԥырхагахаӡамызт. Сара сзыҳәан еиҳараӡак аеффект змаз, аӡы ҳаныруаз, аӡаҟны санаангылаз, Хамидан баныгәҭасуаз смашьына, убри даараӡа интерес ацын. Егьыс, аиаша азыҳәан, иубамхо акы акәӡам. Иҿкааны измоу аҷкәын арԥыс иахьа аус ҳадызулаз, амҩа ҳзырбаз, иҳацыз даараӡа иҭабуп ҳәа иасҳәоит, Асҭамыр Ҷапуа, иазеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа амацәала. Иаараӡа ишьахәуп. Аҩыза. Бзиа бзеиӷьаҳшьоит, аҩызцәа. Абар аӡӷабцәа 4 километрак амаршрут ҳахысит, ишԥажәбо, аԥынҵәагьы ҳалан, аӡгьы ҳҭысит, ақыҭамҩа ҳанысит. Хәшьарас иҳашәҭои, ҳара раԥхьаӡа акәны ас еиԥш иҟоу амашьынақәа ҳрықәтәан? Ахәшьара 5 шәысҭоит, ибзиан шәааит, хар шәымаӡам. Нас иҳадыжәгалаз уи иуадаҩыз амаршрут акәын, усми? Аиеи. Сариа, баргьы саргьы қәҿиарала иҳагӡеит, иббо? Сариа даҽазнык ибыдыргалазҭгьы ас еиԥш иҟоу амаршрут. Сагьшәазҵааӡомызт, шәаԥхьа сгыланы сцон, исгәаԥхеит даараӡа. Асҭамыр, шәара иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит, ас еиԥш иҟоу аныҟәара аиҿкаараҿы шәҳацхрааит. Сгәы иаанагоит, ҳа ҳеиԥш ас еиԥш иҟоу аныҟәара аҽалархәра зҭаххо иҵегь ауаа шәзаауеит, иҵегь ирацәахоит ҳәа. Изхаҭабузеи, шәаала, шәыԥсы ашьара азыҳәан. Сгәы иаанагоит, даҽазнык ҳаауеит, амала даҽа маршрутк алышәхыр акәхоит. Бзиоума? Даҽа маршруткгьы ҟаҳҵоит, ишәҭахызар, еиҳа инырхараны. Сариа Асҭамыр иҳадигалаз амаршрут бара қәҿиарала инабыгӡеит, ус анакәха, иахьа ҿыӷәӷәала ибҳәар былшоит. Сара исылшоит.